Iḍlli ayd wḍnt twuriwin n unmuggar n tirzaf ittugn g umur-ns wis craḍ g tccuka Ayt Baha g txalft wala n usggwas-ad s uḥṭur n cigan n tmsmunin d wis iswirin g tnila n usegmi g tmnaḍt-ad, g idis n cigan n tɛawunyat. Tawuri issisn s waddur illan ɣer tnila-yad g tmnaḍt n tussna d tẓuri. Ugar d reportage n Lḥusin Buzit d Saɛid Nnaḍri. Ɣid ɣ imi mqqurn iḍfarn i liqlim Wactuk n Ayt Baha, aɣ ittuskar ulmuggar d lmihrajan n tirzaf. Amussu-yad iwsn dgis tugt n tmyawasin d imsggar n tussna ɣikan tugt n trubba n uẓawan amaziɣ. Sawan akk taẓuri n rrways. Lmihrajan tirzaf, tusult-ns tis kraḍt. Lmihrajan-ad, lḥemdullah, tlla gis tugt n lfaqarat lli bahra stawhmmanin. Lfaqarat lli dar tlla ṣṣibɣa tga waṭaniya. Illa darnɣ ula ḥtta yan lmɛriḍ lli ɣ tlla 27 taɛawuniya. Darnɣ snat الأمسيات ثقافية فنية. الهدف بأنه الاهتمام العنصر البشري، ɣaynna f nskr الدورة التكوينية، a gis tili الاستفادة للجمعيات التعاونيات lli carknin ɣ lmaɛriḍ, lmihrajan tirzaf. Ḥaḍrn gis kulci التعاونيات تقريبا هي 26 تعاونية lli carkn ɣ lmaɛriḍ، bac ad tili العملية n تبادل التجارب ngr التعاونيات d الجمعيات lli ḥaḍrn على مستوى كل المغرب. Almuggar-ad iga tamelda afad ad gis mmiqqirn udmawn d wiyaḍ, imkelli iga azmz n uswingm ɣ tɣarasin irwan ɣ ubaraz usattuy uswir n tudert ufgan. Ar ntckar anmuggar-ad, anmuggar imi mqqurn, ar dis ntacka dayman, is tlata d isggusn ɣilad illa, ar dis ntacka, ar nttawi lmantujat lli nskr s ifassn-nnx, argan, amlu, berkuks. Azuknni kullu ɣaylli nskr s ifassn-nnx, yaɛni, ifulkin, yax itɛjab unmuggar-ad. Almuggar imi mqqurn yan zɣ ilmuggarn ittawssan ɣ tsggiwin n Sus, almuggar d issuktayn izmaz iɣban n umzruy.